Alright, I will see Mama Mina Aqua Beam and from a Bonesman TV. Median the Bonesman. And she be a ben out one now who say, may the interview be about if I am mammy, ya sebi, nebabe ma, ups or could be about fee or quadopa. Now, unfortunately, no, dear booya, babo, a brandy, sissy, a man, sissy, a cheating beer. Abusia, my mabua, until Abusia, a buyer. Interview ya the bremono mama me ara ho sema na o say doctors for say one fa 20,000 Ghana cedis enkoto dade mom fa hye ne ba se bidua ebubo na chi no the 200 million 10,000 Ghana cedis 100 million e ba bete mama me kai so yedi kan de ma abusuafo yi ana omonso so de ato honom na ba chi bia na abusia be sande ama me mami na manimu ya na yahwe na yaje ya branchi nkwa de asiwo no me mami wa ha mami de na beka ba cho ndabusiafo no nyina se omo disika Abraham semenfa nsame ba no ya de no me da omo nyina se Nyankopon hira omo de omo hwehwe bia na mo nsanka me ya me onhye ba bia sika no firi ba yeso onhye ho anan Oma omo ntime da busuafo nyina ase sana pa cho se benko so amwa na mentime samba na yade na me bra mabrabo ntime da mo amodi akire ba ye nso nyina ase mo amobeye yinu nso nyina me da mo nyina ase amen. Okay, abusia meni abe ma isusu wa hanom Muhammad ya se bidua no gubo no ono so e wa hanom Muhammad ten Yesu adomako awusia fosi emfa yes kayimbra omo se omo ma hyaden enso so nyambe bia ye nti menya opesen ka beda ha no bet emrepa mu no munim se obesan so asore gina na so den abeka hwa awusia foi de mekane se nyame enhira omo na omo bibibia omo ye de omo beso bia enye nhira emfa ma omo na erade nhwe de omo ye ne so na mpejo omo mfira adumo nkwa adumo kakra ma waka no. Amen. Enti abusia I think say interview no first one na hwe na unfortunately abandage me na say na me kan de motor ko hwe accident ekunya accident kakra sesi so me nan madaru ma na mo mpa ebo no kakra enti ya ba ya na chese ne wo honom no nti Nyankopon hire obi biara wo yi bi no de bo a me maami ene ne bayi ya hwe se ni manimu ya yi no Christmas mu na ye koyi na emo no Christmas enkwa wiye no na chese nunya be man no adults for what me awie ne surgery na operation be ya man no na watime asore agina na so Nyankopon hire obi biara enkanka ne Ghanaian Aglo in Canada ne maye na aso abushafo ani ye pa ya mu nyina ase me yan the Bonesman Nyankopon hire na oma ahoden na yintimi emfa nye na adwuma makra mu nyina bye bye.